Mapanak makitsenda ita, bubong lakay. Asino te kadwam? Ni Mari Bonita. Ang mga numarabyan kayo manin, iti kumarin. Saan mat siguro lakay? Agawid ka dagos ha. Wun, agawid ak adagos, apaman amalpas tilakad mi. Awan ka lagi talas 12. Na, but nganak ka de. No kayat mo, di si kalaangan ti makitsenda. Si kalangan. Masaduta ka rumar. Itay pa adi ka matagtagar Mari Josie. Madanaganak nga rod, Mare. Traffic mo lang una yun. Ang mga numakaungot nila kay ko kanya. I-text mo Mari. Ibagam ang traffic. Ay, awan load ko, Mare. Makitext ka pala ang kanyak Mari. Ibagam ang traffic tayo, tado ti turista. Un, Mare, barang maawatan na. Ay nawang, kapilitan Mari. Awan mat ti maaramidan tayo ta traffic mat. San mat amabalin apataya benta tinagluganan ta. Anyat orasan. Gumaon pa'y lang dahil ta Diyos eh. Makapagbuwisit na talaga. Nay, ay nawaw. Ay naramid mo babaw. Si ka magayam ti mangagaw. Apay nga ibarbarsak mo latan dagiti gamit yaw. Kasano? Awan pa'y nga agawid dahil ta Diyos eh. No sino nga taayat ti kadwana. Kunak ba no nakisinda dakit ni Bonita? 5 nga oras hindi na malabas. Gumaon na pa'y lang si Mangpit. Awan ka di titiks na king kanak kaw. Na-traffic ka no. Ngamjak mamati tatang. Ang lalaki di mo tinanak kaw. At magam titiks na king ka. Marurudak nga ron. Imbilin ko nga agawid adagos. Ngam nagtanggan ti ulo na talaga. Ay na, apo. Bubong, lukas na ka na yun. Awan mo kon. Maibos ti gamit adito balayaw. Para na traffic lang ni bakit mo napudutin ti ulaw. Di nakman pakibiyangan tatang. Numaasar ka, ti puon ti mangga ti ipangipapasam iti ugit mo. San aday tamang pirday ti gamit yo ti paglaingam. Awanin na, maibos ti gamit yo anak ka. Apay nga ita ka lang Diyos eh. Itay pa'y urahin ka. Itay pa'y amabisbisinak. Ay, na yan. Anya manin ti inaramid mo si kabubong. Mano manin agamit ti pinirding. Ay, nawaw, at talaga ti kastoy abyang. Sino nga mintin lang ibaking ka? Amabayagan ka, Nagtiksakmat ka. Di mo ka di maawatan ti kunada at traffic. Traffic. Na-traffic kami kan Mari Bonita. Taado ti turista ita. Iso nga itala ang anak kaawida. Day talang ti makagapo. Anya ti kayat mo? Patayabon me iti nagluganan me? Hoy, ma-stress ako ni iti kastang aramid mo. Nabuong manan dagiti tasa kas kadaan niya laditan. Kurang pa day ta. Nairuan kan iti kasta. Tunggal na pudot ti ulom kat gamit tayo ti perjem. Makauman ti kasta. Di ka pagyaman. Tasan aturupam ti perjet. Ay nawaw. Pudno asaan nakakabkabilan. Ngam panunutan man mo ti masaysayang akwarta kadagiti gamit tayo abas ta ibarbasak mulatan kita. Kastala ang kanayunan? Aginggat ka ano? Nga agan ano sak? Ha? Hay, maulawak Mildred. Danda ni ibo sa magayam ti gamit dito'y balay. Kita man to'y flat screen at TV tayo. Nabatak matan ti screen na. Gumatang manin Ay, nawaw. Ada ti kwartang nga igatang mo. Alaman? Makipurdiya manin. Talaga at sumakit ti ulo kan ka. Hay, Jack, maawatan ti kasta nga ugalim. Biniling ka ide. Ano mabalin kat kontrolom ti bagim. No napudot ti ulom, mapan ka iti poon ti mangga. Tauray iso ti danug-danugam. Nalpasan, nagkato nga sasawam dita. Kanyapit ti maramidam. Saan mo mabalin ama isubli ti napirden? Jack, amon at talaga. Ha? Dita ka man langan. Mapanak ita yung ti kumparik. Ita, pumanaw ka nagta nakasta? Siya ti tagdalusan ka dagiti binuong mo?
day. Sa dino ti papanam na Perla. Mapan ko itulod to'y karni ti baboy ti ayan na Paul. Anya gay dagita isaksakom. Gami yung sama dagita. Unan, pinirdi manen ti asawa. Ay nawaw. Apay ka numanan. Sa anak lang anak kaawid adagos, ta traffic kat nga rod itay. Idi simmang petak ay na, agkaiwaramot ng dagiti gamit dito balay. Tagayam, imbarsak namanen, agraman ti flat screen, apakibuybuyaan nyo nana na perden. Inulit naman ang tikas iti inaramid na iday. Di na ammo ti mabagbagaan nana. Di na pinanunot, asayang ti kwarta ang naigatang kadagitoy agamit. Anya nga iti ko na ti asawa medical man, mare. Ay, ma-stress ako na talaga, mare. Oh, anyat na pasamak kaya, mare. Awanan, naperdi manen ti mano agamit ijay balay. No kasta, imbarsak naman ang dagiti gamit yo. Wen, mare, dagiti langan plastic agamit mi tinagbati. Awanan ti pagkapyan, awanan ti pagbuyaan. Ay, nasakit ti ulok amang pampanunot, mare. Di gumatang kayo manan iti gamit yo, mare. Saanan, mare? Ah? Nangamong ditan. Ang mga nugumatang at perdian tumanin nila kay ko. Sayang lang ti kwarta. Sa bagay, mare. Di ka pa'y gumatgatang. Tapno maamiris na, tibindot na. Wen nga rod, mare. Nairwamon iti kastang aramidan na. Tunggal ng pudot ti ulo na. Gamit may ti dadaulan na. Ha? Tamakitan na itaa. Ay, anyang pala aramidong Diyosay. Apay adi ka pala mangipapudot iti kape. Timudot nan, itaypay. Apay nga ro din nakitimplan iti kape. Ay nawaw, kalpasan tinaramid mo? Kalpasan abinuong mo dagiti baso dito'y balay? Kung naman lugim matang ka niti baro. Pangala ako mangay iti igatan ko, kat awan mo't inyawat mo akwarta. Pagkapyam latan, day tanakupit at akuray. Timpla among ta sa anak ng agkape. Ay. Asino mga timbait nga kape iti takuri. Kaslawan ti tasamoy. Talaga nga awanan ta inibus mo. Ano sam ita, ti agkape di tatakuray kunak manen. May kamay, dito'y balay. Anya ti masapul mo, anak ka. Mabalinti makikapi tatang. Ha? Ay nawaw. Awan ti kapiyaw, iji balayaw. Adda pagkapyan na man bakit ko iti takuri. Ah, kasano mo nga men, binuong mo amin abaso yaw, idi na minsan. Nakaungatak lang iti dayjeng aldaw tatang. Iti panagkunam ka din, kit na siya at tigas tangar aramidam. Bason mat lang ni Diosya. Napay ngamin papudutan na ti ulok. Nagloko kan ba raw? Ipabasol mo pa iti asawam. Namin ano akas na tinaramid mo. Kasano, numauma ti asawam kaagsapol iti sa mahal na lalaki. Tay nasingsing pait niyam tisika. Pagyamanan kit di ta Diosya. Tasan nga iso ti kabilag no kasta makaungatak tatang. Weng, yung salat ta iti gamit yu ati dadailam. Malala, nagkapi ka. Yung pandadamdag iti baso ka. Abang ano iraman mo kidya perjay. Awanin ti igatang kuno bilang lang baraw. Iyon mo man titibay tagbuyak bakay. Ay nawaw, manglukluko ka kade, Asidig ka mat iti TV. Anya lang madya pindutom. Nung masadot ka, adamot ti remote iti sangwana mo. Aday ta, iyon kon. Ay, nangisit mo Awa mo ti makita pa kahit. Common sense mo tin Nalipatam ka di tinaramid mo? Screen lang mo tinabutak. Ay naapo, pang ngaasim man usaram ti panunot mo. Anya anabutak laang ti screen na. Siyempre, no nabutak, naperdi mo tin No anya mo timbarsak mo iti TV Gumatang ka nga rudo ni Tibaro bakit. Ay, saan analakat ti gumatang manen? No agsasao ka, kaslad padulin mo akwarta kanya.
Sapay at dati drama abuyag ko ma. Nyamot tunan. Umayak man, Mare. Agtugaw ka, Amare Jose. Ay, agyaman ak, Mare. Umayak laang makibuyang. Ay, un, Amare. Iyon mo lang ang titibe. Agbuya taado ang Mare. Ah, ay, un, Amare. Mabiit lang. Mangisa ang akbiit. Ang mga numakaungat nila kay kwenton agawid. Naimbag ka pa, Mare. Naka-rice cooker ka. Saan ka amarigatan nga gluto? Abay, agraman rice cooker yung pinirdi nila kay mo, Mare. Ay, Juan Mare. Nabetak mo dun. Sayang day jay. Kagat-gatang milaang. Ay, day tatirigat ti madan iti kasta aklasin ti asawa, Mare. Timang perdi iti gamit ti paglaingan na. Isungarod nga awanin ti planok agumatang manin, Mare. Maanusan no anya ti adla. Balay pa'y ka di dayto. Siga no anya ti panagkitam. Mano abulan ni nakastoy. Awan ti makita ka gamit. Di ka agreklamo dita atas si kamo ilaang tinang perdi. Talagang awanan ti plano magumatang ba kay? Mangtad ka iti gatang ko. Awan ti kwarta kita. No kas na nga rod, ano sa mun ano anya ti adda. Lagi di manusan ti kastoy. Di mun tuma ngamin ammo ti agnakam. Pinakawan kay di, ngem inulit mo pa ilaang mat. Ita, si kamot laang ti agparikot taawanan ti maaramat. Ala, dadaulom ket di pa'y tinagbati. Masiksikuran ako ni di balay tatang. Anya pa'y laing nga ron aramidam ngay. Makipurdiya ka Tarugyan ba rin ti agpundar iti gamit yaw? Awanan ti bibiyang ni bakit ko tatang. Ay na, naumamit ti niya. Si kanto nga may baraw. Di ka agnakaim. Agsaysayang kay ti kwarta. Amom ngayon rigrigatan yung dagiti gamit yaw. Napamula ang pinirday. Awanan na. Dahita ti bidot ko tatang. May kawa tamano abulan nga gan-ano sa. Sapay paborito di buybuyagi ti TV. Pagyaman ang lata. Ta saan na ka pinanawan ni bakit mo? Siguro, no sa bali lang nga babae ay awanin na. Nabayagin ngayon sukat na ka. Kontrola mo kami na, kipagin baraw. No amo manapulot ti ulaw. Rumwar ka dagusin. Amo mo ti ugaling. Sika, ba't ti masalaw ko iti dalan, bubaw? Sa di daw ti papanam. Apana man makipurdiya na perla. Ijay, Di tamyanan. Nasken nga gurnungak na na. Tapno makagatang kami mutlang kini bakit ko iti gamit iti balay. sikan to mga gamin. Mahilig ka mang pirdi iti gamit no kasta na pudot ti ulam. Hindi makontrol ti bakit nga na. Nairuam kalaang nga main. Baliwam ti kasta nga ugalim. Tapno saan asayang ti kwarta ang nagrigrigatan yaw kang baka mau. Limabas man nila kay mo dito'y balay itay, Mare. Jak amo no sa dino ti papanan na, Mare. Saan mo't nagpakada kanya? Nangag ti pagsarsaritaan da kanina na perla itay, Mare. No husto tinangag ko, mapan makipurdiya di tamyanan, Mare. Ayan, Isumat tinangag ko, Mare. nasaya at ano na panunot na ti makipurdiya. Tapno masukatan na dagiti gamit a dinadaol na, Mare. Isupay, Mare. Manuabulan mo tan nga gananos ka. Tangdan ko iti manungal daw bakit. Anwak dayta. Igatang mo iti gamit dito balay. Umanay ayamot dayta. Inuutin ta bakit. Adda man ti pakipurdiya at into no may alawas. Una umpay la ang agatangin dagiti kasapulan ta. Sumarunon to ti TV kin rice cooker. Amangan mat no gumata nga. Kat perjam tumalaang manan.
Saanan bakit? Kasano ang makasigurado Manipo dita. Agbalbaliw akong bakit. Kastamo lang timbagam ide. Sa baliitan bakit? Seryoso ako. Pura siya akong taggastos iti gamit dito'y balay. Tas yakbat ngagpaysuti ng datail. Okay. Inton sumaruno alawas latan agumata nga. Nagadumat dun ta ginatang mo agamit yung Mari Jose. Tangdan ni Bobong tinaigatang, mare. Mayat ka ron ano kasta Mare. Sanan ang masapol nga gananos ka. Rumbang laeng amare. Isuma ngamin tinang perde. Rumbang laeng asukatan na. No nalaing amang perde, nalaing kumamot agumatang. Ay, husto ka Mare. Barang hagnakamutan na. Narigat mo kanayon agamit latan ti papapanan ti kwartayo Mare. Saan kayo ang makaurnong no kasta? Ay nawaw. Anya nga ito nakakarton na binagkat mo, Bobong, anak ko. Ay, TV samay. Tata. Kimatang kiti barong. Tapno dati pagbuyaan mi kini bakit ko. Kita abangan no mapirdi manay. Saanin tata? Aywan akong nagitigamit mi. Kasta agamay. Tapnusan asayang ti kwartayaw. No napudot ti ulaw. Saan adang iti gamit yaw? Ti pangipapasam. Nagadoa kayaw iti paraangan yaw. Kastamot lang ti ko na ni bakit ko tatang. Sige tatang, agpatuloy akon. Siguradong agur-uray ni bakit ko di balay. Hagan-anad ka anak ko. Tibiling ko ha. Di mo liplipatan. Ay, kamaudyanan na bakit. Kompleto mo't lang yung tigamit diti balay. Kabarbaro mananda kita. Kita ama, ang mga nupirdyam manan. Ay no, saanin bakit? Agbalbaliw ako. Promise. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno saan niya isupay apagsakitan ti ulok no kwa. Mala, ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Agluto akpay iti pangrabyanta. Tulungan kan bakit? Mala, sumurot ka nga rodon iti kusina. Tapno nabibiit ti trabaho. Ay, wow! Ikan iti importansya dagiti kagawaan. Tapno saan ang masayang ti kwartaan na igatang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.